Коронавирусӕй рынчынты нымӕц Цӕгат Ирыстоны ацы сахатмӕ у 836. Ивгъуыд суткӕмӕ сӕм бафтыд 73 адӕймаджы. Уый тыххӕй хъусын кӕнынц нӕ республикӕйы фӕлхасгӕнджытӕм цӕстдарды управленийы кусджытӕ. Рынчынтӕ исынц ӕмбӕлгӕ медицинон ӕххуыс, дохтыртӕй сӕм лӕмбынӕг каст цӕуы. Хӕстӕг чи ӕмбӕлыд ӕмӕ семӕ ныхас чи кодта, уыдонмӕ дӕр сӕ хъус дарынц. 84 коронавирусӕй сдзӕбӕх сты. Республикӕйы ӕдӕппӕтӕй рынчын сты коронавирусӕй 836 адӕймаджы. Фӕстаг бонмӕ фӕрынчын сты 73 адӕймаджы. Уыдонӕй абонмӕ амарди цыппар адӕймаджы, фӕндзай иу адӕймаджы сӕхи дзӕбӕх кӕнынц рынчындоны. 697 адӕймаджы сӕхи дзӕбӕх кӕнынц хӕдзары, уыдонмӕ дӕр сӕ цӕст дарынц дохтыртӕ. Абоны бонмӕ сдзӕбӕх сты 84 адӕймаджы.